Nyob zoo rau sawv daws na, tam sim no ces peb tuaj thaij qhov nam mas yuav nkauj nyab dab plag hnyuv. Ces peb tab tom tsham no tsham ua tshoob no na, tsham tuaj ua tshoob ces kuv seb nkauj nyab dab plag hnyuv nws hnav cev mov zoo nkauj kawg li na. Es lub kam no ces cawv no na. Peb yuav mus noj tshoob lawm. Cawv, peb tuaj mus noj tshoob. Ces tej mas tab tom npaj tom no. Ua cov roj cawv, peb tab ua cov roj cawv no es tab tom yuav tuaj. Hnub no peb yuav mus coj nyab na, yuav coj nyab rau peb tus tij mas tom no. Kuv ces ua txiv ntxawm ua plaub ncaug hwj txwv tuaj tag li no. Nej mus thiab kaj los yog neb mus neb xwb? Ob tug zom tim no. Kub nram no, ces kub chim chim. No peb yuav coj nyab mas kuv yog tus txiv meej koob mas kuv yuav los es. Zoo li ko ho zoo li khwv, yog kuv nqa vaj cug nyiaj xwb na vim tias me nyuam lawv muaj nyiaj ntau dhau na. Peb coob kawg thiab no, lom zem kawg. Nej puas paub tus no? Neb tias no pom koj ces neb hlub koj li no. Nej hlub kuv los hlub. Ces lawv xav xav kom koj zoo no. Kuv twb yuav zoo lawm, tshuav peb hnub ces kuv zoo lawm. Tshuav ob peb tag thiab ces nws zoo lawm na. Ces nim no peb mus thaij lawm na, ib pliag kuv mam tso nej saib peb thaij li cas na. Hnub no ces zoo hnub mas no ces zoo, peb cov kwv tij Hmoob tas no yog peb tuaj tiv ntsuab tiv ze tuaj nqis tsev hais peb tus mus tseeb, peb tus me tub mas hnub no peb yuav coj nej tus mus ntej. Hnub no peb yuav coj nej peb tuaj no yog peb tuaj yuav tuaj, tsis yog tuaj muaj plaub muaj ntug, peb tuaj no yog yuav tuaj tiv ntsuab tiv ze, yuav tuaj tiv ntsuab tiv ze. Hnub no peb tuaj yog zoo. Hnub no yog nyuj hnub mas no yog zaj mas peb yuav coj peb tus neej nkaum de, peb tus me tub mas coj cwj, coj hub nyam hub kub tuaj cuag peb tus. Mas no nws zoo hnub mas zoo li kuv zoo li koj. Hnub no ces yog zaj hnub mas yog zaj mas. Mas no yog zaj hnub mas no yog tus mas. Koj nram no tuaj vau.